السلام عليكم، السلام عليكم، السلام عليكم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Maa ngi joxe audio bi ci ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci government bi, di leen ñaax, di ñaax Adama Barrow ne plane bi land démb airport from America, na génne mu wax nit ñi lan moo xew. Na government bi release, na government bi release press release, ñu wax nit ñi lan mooy tànk plane bi wàcc démb ci airport bi, bi jóge America. Te ba pare, su ma jógee foofu, maa ngi wax Gambia government, ñi nekk di bàyyi government bi di resign, maa ngi leen di wax ne bu yebbu nañu resign, waaye ku nekk li nga lekka dinga ko wóccu. Ku nekk li nga lekka ci xaalis nga xam ne baadoole yi ñoo ko moom, Gambien yi ñoo ko moom, nga buub ko di tabax ay kër, di jënd ay moto yu neex, di takk ay jabar. Bés dina jot, xaalis boobu dinga ko wóccu. Because of li tax yéen a ngi bàyyi di bëgg wax ne, xëy na ci seen xalaat ne lii ñëw ci bopp Adama Barrow rek la moo këpp, waaye nax ngeen seen bopp. Yéen ñëpp yéen a ngi ci. Képp koo xam ne jël nga fa transu, bés dina jot dinga ko wóccu. Loolu moom bu yeboo ngeen xam ko. Because loolu moo tax ngeen pàccoo xaalis bi, di ne Yaya Jammeh moo lekk xaalis bi, Yaya Jammeh moo dem ak xaalis. Ba pare ngeen jël arankes Gambia séddoo ko, ku nekk di tabax ay mansion, di jënd ay kër fu nekk di ko tabax fii ba Sénégal. Yooyu yëpp ñu ngi ko gis. Essa Faal, sa kër bi nga tabax Sénégal, kër bi nga tabax Sénégal, bés dina jot, dinañu ko nangu ci sa loxo, ñu jaay ko, ñu jël xaalis bi delloo ko ci nguuru Gambia. Yéen ñëpp, ku nekk ak fu nga jaar, TRRC, jaay ngeen ay moto Yaya Jammeh, jaay nagom yi without any reason. Allahu akbar. Bés mu ngi ñëw. Bés mu ngi ñëw. Yéen ñëpp, ku nekk di ngeen rëccu, dina rëccu lan moo tax nga def ko. Because seen xiif bi moo tax ngeen taxawoon fii, ku nekk di wecce wecce. Yaya Jammeh moo lekk xaalis, Yaya Jammeh moo fi deful dara. Ba pare, bépp développement bi nga gis ci dëkk bi ba bés ñu toll nii, Yaya Jammeh moo ko fi def. Kon nag seen wecce wecce bi anamu? Ngeen jël suñu Gambia jaay ko Sénégal. Suñu Gambia ngeen jël ko jaay ko Sénégal, jaay ko Chinese yi. Ñi fi def, ku nekk nga def fi lu la neex te kenn du wax. Gambien yaa ngi dee, kenn du wax. Ngeen may bunt bandi yi, façon bandi bu nekk mu dugg ci fii, di rey nit ñi, di sàcc xale yi, di jat nit ñi, ñi nangu seen alal. Loo xam ne musutoon, ñun Gambia musuñu koon a xam. Waaye loolu yëpp yéen a ko isi. So bu yeboo ngeen xam ne bés dina jot, dina tànga ci seen boppa ak seen jaboot yi. Tambadou, maa ngi laa wax ne dugal nga sa bopp foo xam ne warloo ko faanu dugal. It's not possible. Even bu yeboo nga resign, waaye taxut nga rëcc. Taxut nga rëcc. Dugg nga ba pare, dugg nga ba pare. Rëcc moom amu ko. Boobu moom amuloo yoon boobu. Kon maa ngi laa xamal ne loo ci mënun te nekk, na nga parel sa bés a ngi ñëw. Lépp li nga jaay si alalu Yaya Jammeh, lépp li nga lekk si alalu Yaya Jammeh, di nga ko woccu. Bés a ngi ñëw de. Bés a ngi ñëw, Tambadou. Te na nga xam ne soriwut. Képp koo xam ne lekk nga ci, dugal nga ko ci sa poos, di nga ko génne. Ci nii oo ci naa, waaye di nga ko génne. Ma ñëwaat si vice président ki taxawoon wax ne doomi APRC, surtout ma waa Fooñi, ñu ngi doon enjoy courant free, di enjoy maalo free. Boobu fen la. Boobu fen la. Because time boobu duma waa Fooñi, waaye nekkoon naa Fooñi. Nekkoon naa Fooñi. Fooñi moo mujjee am courant si Gambia. Fooñi moo mujjee am courant si Gambia. Soo seetee area council yépp, ñu ñëw si constituency yépp, five constituency yi nekk Fooñi ñoo mujjee am courant si Gambia. Te ak seen mujjee am courant yépp, dañ dee fay courant, ñoo fay cash power, ñu fay courant. Ku nekk yaa jëndal sa cash power bopp. Mi tey ci seen bopp ñoom ñoo ko fay. Soo léegi ku nekk yaa jënd saaku maalo. Fi ma nekkoon maa ngi woon Fooñi. Waaye musuma gis benn bés saaku wàcc ci suma jaatige, ñu ne ko Yaya Jammeh, mu ne am. Moom moo dee génnee ci poosam, mu dem jënd saaku maalo teg, su saaku maalo jeexee mu demaat jënd beneen teg. Waaye nga taxaw si kanam nit ñi, si kanam adduna bi di fen. Mag bu toll ni yow, nga ne vice président nga. Vice président buy taxaw si adduna bi yépp, si kanam adduna bi yépp muy fen. Maa ngi ko doog a gis ci yow. Te fen boo xam ne bi nga ko waxee, yow mi sa bopp óor na la man maa ngi fen, te mu óor la ne maa ngi fen, te ñépp dinañu xam ne maa ngi fen, waaye nga fen. Non, musuma gis vice président bu mel ni yow. Loolu musuma ko gis ci adduna bi. Yow Isatou Touray ak yow li nga defoon si nguur Yaya Jammeh, loolu danga ko fàtte. Li tax Yaya Jammeh dàqa la, loolu danga ko fàtte. Waaye bés a ngi ñëw, di nga ko fay. Ma ñëw si TRRC. TRRC, mus naa leen wax ne, mus naa wax Adama Barrow ci suma benn audio, ma wax ko ne na ban TRRC. Because TRRC fu moo jëm isi fitna rek la moo doon. Billahi, wallahi, tallahi, Yàlla nañu Yàlla musal si fitna. Waaye su fitna takkee fii, Adama Barrow, di nga gis loo xam ne loo musta gis, te leneen isiwu ko bu dul TRRC. TRRC mi. Because nit dem taxaw, ñu jox la xaalis pour nga fen, nga dem taxaw si télé bi, ñëpp di la xool, ñu xam ne waaw, diw mu ngi nii. Nga ne man sa papa, sa baay man maa ko rey, wala sa brother man maa ko rey, wala sa rakka man maa ko rey. Kooku, astafurlah, astafurlah, kenn ñaanu ko, waaye su dara takkee fii, mbokkam jàkkaarloo ak kooku, lan lañ ko def? Wala ak njabootam yi, kii taxaw wax ne man maa rey seen brother. Yàlla def ñoom ñu génne, ñu jàkkaarloo ak njabootam bi, lan lañ ko def? Adama Barrow, wax naa la, gëmuloo ma. Wax naa la, bugguloo ko dégg. Waaye ma ngi la ko waxaat. Ma dellu ci Sadio Barrow. Mus naa wax ne ci suma audio yi mooy first tour bi ñoom Tombong defoon. Bi Yaya demee, first tour bu ñu njëkk a def, bu ñoo jógee Basse, bés boobu ñu ngi leen doon teeru fii Abuko. Ci suma audio yooyu ma ngi leen di wax ne Sadio Barrow mooy fenkat bu gën a rëy si àdduna bi. Soo leen déggee Abu Jalib bu Gambia mooy Sadio Barrow. So ma ngi leen di wax ne nekkut Sadio Barrow, waaye Sadio Jahlib. Kii mooy Sadio Jahlib. Comme nu ñu tuddee Abu Jalib, noonu tur boobu moo nekk ci Sadio Barrow, mooy Sadio Jahlib. Li tax ma wax ko, amul fen bu mu fenut fii si àdduna bi. Fen bu mu fenut fii, bi Yaya dem bi bés mi tey, Sadio Barrow amul fen bu mu fenut. Sadio Barrow, Adama taxaw na fii si kanam ñëpp ne moom moo sacrifice doomam. Waaye Sadio Barrow dem taxaw si rajo bi ne Adama Barrow waxu ko. Loo xam ne Adama Barrow daf ko wax si télé bi live, kenn ku nekk di ko xool, àdduna bi yëpp di ko xool. Sadio Barrow dem taxaw si rajo bi mu ne Adama Barrow waxu ko. Loolu ban façon fen la? Loolu ban façon fen la? Sadio Barrow ak li la Yaya defal yëpp, waaye amul sos bu nga sosut Yaya Jammeh, amul fen bu nga fenut Yaya Jammeh. Sadio Barrow bi, kër bu nga dëkk, Yaya Jammeh moo la ko jox. Yow tamit maa ngi laa wax ne sa bés a ngi si bés yi. Sa bés mu ngi si bés yi. Yàlla mu ngi laa xaar. Yàlla musta yaaxamte de. Punishment la Yàlla di tegal. Ba bu ngaa dee, doo ko nettali kenn. Te mu ngi ñëw. Yéen waa Gambia, yéen ñi bëgg Gambia, yéen ñi bëgg seen réew, yéen ñi nga xam ne yéenay APRC fans, doomi APRC, maa ngi leen di jaajëfal, di leen jaajëfal ci seen taxawaay. Suma interim leader, Fabakary Tombong Jatta, ak executive am yépp, dinaa wax ne awma lu ma leen di fay. Waaye su ma mënoon am lu ma leen di fay, naa leen ko fayal. Ngir lan? Yóbbu bu ngeen nekk di yóbbu parti bi si gannaaw Yaya Jammeh. Yaya Jammeh nekku fi, waaye yéen a ngi yóbbu parti bi mel ni moom si boppam moo fi taxaw tey. Moo tax daf ma egg foo xam ne tey ma wax ko, su ma amoon leneen lu ma leen di fay, billaahi, wallaahi, tallaahi, dinaa leen ko fay. Kon maa ngi ne waa APRC yëpp, jërëjëf ci seen gore bi. Jërëjëf ci seen gore bi. Gore ngeen, te gor noonu la mun a mel. Gor nii la mun a doxee. Gor nii lañ koo xamee. Gor lii mooy tànkom. Kon seen gore bi, ku nekk nang ci téye ñaari loxo, bés dina jot, Yàlla dina la ko fay ci gore bu ngeen nekk. Suma jarbaat Baytula, kontaan naa trop si yow. Suma tooma Omar Touré, kontaan naa si yow. Landing Mané, Jemme Jilanko, Jiba Kulo, Njaago Boy, yéen ñëpp maa ngi kontaan si yéen ci seen taxawaay. Gaaw ma release audio nag, benn benn laa di release. Waaye xëy na di ngeen tombe ci suma benn audio si audio yu ma wax yëpp. Su boobaa, ku déglu suma kaddu, gis tey Gambia li mu mel, di nga ne kon de dëgg-dëgg boy bi lu mu wax yëpp lu am la. Because yàgg naa wax ne Sénégal seen interest rek lañ soxla Gambia. Seen interest rek moo leen tax fight Yaya Jammeh. Because Sénégal musuñu bëgg koo xam ne yéen a amante border nga gën a ko am. Ñoom lu ñu dee bëgg mooy suñu la ne lii nga def ko, lu ñu la sant rek nga def ko. Boobu moom yow ku baax nga si ñoom. Waaye saa yu ñu bëggee dara ci sa réew nga ne leen ñett, lii suma réew moo ko moom, man suma réew laa gis, ñu téye la noonu. Na ngeen seet rek, bépp dëkk boo xam ne am nañu border ak Sénégal, bés bu nekk problème. Mauritanie am nañu problème ak Sénégal, Mali am nañu problème ak Sénégal, Bissau am nañu problème ak Sénégal, Conakry am nañu problème ak Sénégal, Gambia the same, Casamance the same. Kon léegi ana ku bon ki? Ku bon ki mooy kenn, mooy Sénégal. Te da ngay seet, c'est 17 coup d'état yëpp yu ñu xam ne yooyu lañu def, lañu teg Yaya Jammeh, yëpp Sénégal lañ ko préparé. Lépp coup d'état yooyu yëpp Sénégal lañ ko toga. Amul benn boo xam ne feneen lañ ko toga. Bépp coup d'état boo gis Sénégal lañ ko toga. Ba ci élection bu nga gis nii muy 18 coup d'état bi. Boobu coup d'état la, élection bi coup d'état la. French moom lañ dee wax ne un coup d'état électoral. Coup d'état la. Te West Africa ñu ne dañoo condemn coup d'état. Coup d'état du am. Képp ku def coup d'état, dañu la faa génnee by force. Waaye West Africa tey ñoo seetaan Sénégal togga coup d'état boobu ba pare ñu support leen. Mu am ay président yoo xam ne West Africa la ñu bokka, ñoo jóg support Macky Sall si loolu, si coup d'état boobu. Te loolu moo tax Adama Barrow nekk fa ba tey. Loolaa tax Adama Barrow nekk fa ba tey. Te boobu tamit maa ngi ko yàgga di ko wax, Yàgg naa di ko wax, di wax loolu, ne élection bi coup d'état électoral la. Election coup plot. Dafa nekk élection boo xam ne dañ ko rig. Loolu la French day wax ne coup d'état électoral. Waaye Yàlla musta nelaw te musta gëmmentu. Bés dina jot, képp koo xam ne bokk na si togg bi, dinga ko lekk. Gambien yi, ñaata dooma dee? Ñaata dooma dee? Bi Yaya demee bi bés mi tey, Adama Barrow musta génne sax di wax. Mai Fatty, nga ne yow danga defar waa Fooñi lu bëri bi nga nekk interior minister. Mai Fatty, yow yaa taaloon safara bi Fooñi. Mai Fatty, yow yaa téyewoon waa Kanfenda. Ñi nga xam ne waa UDP ñoo leen fa fekk, xeexal leen. Nga fekk nit ci këram, xeexal ko ba pare nga jàpp waa kër gi dem tëj ko. Ki jógee këram ba ñëw fekk ko foofu, xeexal ko foofu, nga ne ko demal, demal dox sa soxla. Boobu ban justice la? Boobu ban justice la? Mai Fatty, bu Haruna Jatta dee, bu ñu ko fetalee mu dee, nga ne yow yaa yóbbu foofu soldier yi. Yow mi yaa ko wax. Nga ne soldier yow yaa leen yóbbu foofu. Mai Fatty, bu waa Busumbala attaqué APRC, yaa ngi, kan nga arrest? Waa Busumbala bu ñu attaqué APRC, kan nga arrest? Because yéen leen yónni. Yow mi sa bopp bokk nga ci. The same Mai Fatty, bu waa Mankama Kunda attaqué waa APRC, kan nga arrest? Kan nga arrest? Mai Fatty, bu waa Tallinding attaqué Tombong Jatta si këram, kan nga arrest? Waa UDP attaque ñoom Tombong Jatta si këram, koo arrest? Bi nga xam ne councillors election bu results bi génnee, Mai Fatty, kan nga arrest? Ba pare tey bi nga xam ne yaa ngi ñëw lekk li nga togga, nga bëgg si ne lan? Nga foog ne ñun ay gumba lañ. Ñun ñoo la gën a xam, ñoo la gën a gis. Lépp lu tilim li nga liggéey, ñoo la ko gën a gis. The same thing Faraba. Ngeen dem arrest ñoo xam ne ay innocent lañ, ay pare nga xam ne ay innocent lañ, waaye ñi moom boppa bi ngeen bàyyi leen. Ñu ngi ne leen di liggéey, di enjoy, di feeku bés, weer bu nekk ngeen fay leen, ñu dem enjoy ak seen njaboot. Waaye ñi nekk ñoo xam ne ñi ay innocent lañ, ngeen jàpp leen tëj leen, tuuma leen, jàpp leen tëj leen. Allahu akbar. Yàlla mooy buur. Yàlla mooy buur. Ñooñu Yàlla na leen Yàlla aar. Mai Fatty, bi ngeen nekkee interior minister, da nga ne woon boo gisee nga xeex place bii pour soose yi enjoy. Kaddu bi yaa ko waxoon de. Nga dem ba Fooñi, nee leen fii bu yeboo ngeen xam ne ñun soose yi ñoo fi gën a bëri. Gambia, ñun soose yi ñoo fi gën a bëri. Bu yeboo ngeen xam ko. Kon lu leen neex, loolu ngeen war a def. Yaa ko wax de, yow Mai Fatty. Nga jóge fa léegi nga bëgg a wax ne foog ne Fooñi ay toy lañ. Jéem a leen wax wax bu neex. Hey, bu yeboo nga xam ne Mai Fatty, yàqule nga ba àdduna tukki, doo mus a baaxle. Su neexee Yàlla, ba àdduna tukki, Mai Fatty, doo mus a baaxle. Bés a ngi ñëw, soriwut, soriwut de. Bés boobu soriwut. Xaaral ma am fii. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Nuyu naa waa APRC yëpp. Man may seen xarit, seen àndandoor fu nekk ci APRC, di Mr Basaja Badji. Maa ngi leen di jox audio bi, waaye maa ngi leen di wax ne na ngeen nuyul ma, maa ngi nuyu Baytulay, suma jarbaat. Jox naa ko ñaari loxo ba pare di ko ñaanal doomam bu mu tuddal Yaya Jammeh, Yàlla na ko Yàlla may gudd fan ak wér bu yaram. Lépp li nga xam ne jikko la si ku mu ko toolal, Yàlla na ko Yàlla may jikko boobu. Yàlla na ko Yàlla may jikko boobu. Jërëjëf. Assalaamu aleykum. Ɲanta le ŋa cold store soto puru ɲiŋ musoolu mennu ka buka gardening ke, i ka meŋ doo, i si naa hotelolu supply a la. Aniŋ i si doo fanaŋ taa naa, i ye a kii tubaabu. Kodoo ye soto a ɲaama jee to. Bari niŋ a tara ite taata i la gardenoo to, salaatoo meŋ ye a loŋ ko a siita, i ye a wutu, i maŋ a waafi noo, too meŋ duta jee to, i ka naa a labaŋ dii la saalu le la puru wolu ye a ɲimi. Baawo i te a waati dulaa soto la. Wo duŋ si ke noo ɲaa, wo le ŋa ɲiŋ cold store soto. Ŋa a je ka a fo ko, ɲiŋ musoolu ka ɲiŋ dooku feŋ meŋ dooku, i si maabo noo waati jaŋ, i te tiɲaa la. Aduŋ i si marisoo fanaŋ ɲiniŋ noo i ye le. I si i maakoyi noo le fanaŋ. Ka a fo irrigation. Musoolu ka je la le, ka je le, i bi taa la, i koloŋolu. Doolu la koloŋ ka dinka baake, boole saba la, puru ka jiyo bondi ka i la gardenolu ke wata. Ɲanta ŋa irrigation system wo soto i ye. Tooɲaa, ŋa a miira ko mansakundaa meŋ ye a loŋ ka a fo ko a hakiloo be a la. Ko ŋa a fo ɲaameŋ, janniŋ i be taa la motoo saŋ na, i be jii kantoo ke la a kono, ko i be moo roose la. Muna articulated irrigation system a ke, a dii moolu la. Ko ŋa a dii la, ɲiŋ musoolu mennu ye a loŋ ka a fo ko m bee ka bo wolu le yaa. N ka a fo i ye ko, ali n ke mansa ti, ali n ke mansa ti, m be ɲiŋ ke la. Niŋ i ye ke mansa ti, wo kuu siifaa bee i ye a ke. Niŋ i muruta i kaŋ kotenke, i be ke la mansa, niŋ i ko i be fo, i be a fo la hani i te fo. Woto, Gambia la sene bundaa, n ye a miira ka kummaata baake. Kono fo ɲaameŋ fanaŋ, makaati kumandaŋ bankoo, ali be Gambia, i ka maanoo dookuu dulaa bee le to. Hani Kombo Tantakoolu to, maanoo ka dookuu jee. Bari maani bankoo really, ŋa a je ka a fo ko makaati kumandaŋ bankoo. Sanji joli joli, Kuntaur area, ka taa Barajali, fo Sukuta wo areas ñoo to. Sanji joli joli, lo maanoo be dookuu kaŋ jee. Jahal Bacha, sanji joli joli lo maanoo ka dookuu jee. Hani bii m maŋ bo. Mun ne ye a tinna m maŋ bo? Kaatu mansakundaa maŋ attention o dii a la. Attention o meŋ ɲanta. Bee ka a fo le ka a fo ko agriculture ɲanta ke la, agriculture ɲanta ke la tende. Bari naa ka a fo ko political will, wo le maŋ tara jee to. Noo moo ke sir a fanko puru senoo bundaa, a te yiriwaa noo la. I ye n hakiloo bulandi nuŋ ko 2003, African Union, kabiriŋ i ye meeting ke Maputo, i d'accordta la ko n na Afrika mansakundaalu, i bee ɲanta le saŋ wo saŋ, 10% i la budget, 10% i ye a taa i ye a dii agriculture. Kaatu niŋ i ye wo ke, i be domoroo le soto la bankoo kaŋ ne. Niŋ i ye wo ke, Afrika be exporting ke la le. Bari bii, n ka meŋ je, 10%, a buka hani kata wo la faŋ. Kodoo ka dépense moolu le kaŋ, kidoolu. Kodoo ka dépense moolu le kaŋ, kidoolu. Kodoo ka dépense moolu le kaŋ, a ye a ticketoolu, moo be fly la first class. Walla, niŋ m maŋ fly first class la, walla niŋ m maŋ fly first class la, n si kuluntilaa luwaase, ŋa taa, m bi taa daameŋ. Kodoo be pasari pasari la. A ɲanta duŋ na daameŋ, a maŋ duŋ jee to. Again, wo mu misplaced priorities le ti. Meŋ ɲanta i ka i ɲaa kaasi wo la, meŋ maŋ ɲaŋ, i ka kodoo taa, i ka a dépense wo to. Woto, UDP, i ye a je ka a fo ko ɲiŋ CRR ɲanta le ŋa ɲaatiliŋ dookuwo la wo to. North Bank Region, ŋa a miira bari buka tiyoo soto baake le. Kinda. Kinda ŋa a miira bari buka tiyoo soto baake le. Yoo. Ŋa a miira, North Bank Region, really, financial areas meŋ to, tiyoo, ŋa ɲaatiliŋ tiya senoo la. Aduŋ niŋ i be tiyoo fanaŋ sene la, a kana ke ɲiŋ copoo dammaŋ ti la, waati wo waati, ɲiŋ copoo dammaŋ. Hani, n ɲanta le ŋa tiya turoo siifaa doo juubee, meŋ ɲanta soto la. Ko, mansakundaa ɲolu bee be soto Gambia, kabiriŋ 1994 fo saayiŋ. Sene kuwo daalu i ye i ɲaa kaasi wo la, note seed multiplication unit. Wo sotota nuŋ Basse, Sapole nuŋ. Ka a juubee, faŋ turoolu, turu siifaa jamaalu. Ka i juubee meŋ ye a loŋ ka a fo ko a si senelaalu nafaa. Fo a naata naa yelema ka a ke naaree ti. Bari m maŋ a miira bii, wolu ka experiment ɲolu, m maŋ a miira i ka kotenke. Mixed farming centers ɲolu bee faata Gambia kono. Cooperative faata Gambia kono. Nuŋ to, senelaalu, i ka i tonto le jambandoo la. Niŋ teretoo siita, i bota, i ye i la juloo joo. Bari bii, niŋ i lafita jambandoo la, i be a saŋ na le, 750. Niŋ a daa diyaata fo a diyaata. Keebaa la koridaa kono, a la maani bootoo, a jiita, tili fula domoroo maŋ tara jee to. Wo le be 750 taa la, a ye taa jambandoo saŋ, a maŋ taa maanoo saŋ. A be taa maanoo le saŋ. So, ate juntuwaa ye soto la. Meŋ ye a loŋ ka a fo ko a la senoo, a lafita a ke la ɲaameŋ, a si a ke noo wo le. Woto cooperative fanaŋ, wo fanaŋ ɲanta baluu la le. A ɲanta muru la naŋ ne. Senelaalu la kafoo mu wo ti. I faŋ le ka a manage nuŋ. Bari niŋ a muruta naŋ faŋ naŋ de, tiɲaaroo meŋ keta jee to kunuŋ, bari i la ka a fo ko a kana ke kotenke. Aduŋ, ɲanta fanaŋ, i ye bank soto meŋ ye a loŋ ka a fo ko wo le be senelaalu maakoyi la. Niŋ i be juloo dii la senelaalu la, a kana mulundi ka a fo ko i be juloo dii kaŋ commerçant le la. Kaatu ko itelu la dookuwo maŋ ke kiliŋ ti. Aduŋ ka bank ɲolu ka kuwolu mennu ke sartoolu ti niŋ i be juloolu dii la, Wo maŋ ɲaŋ na ke la senelaa la, wo maŋ ɲaŋ na ke la senelaalu la sartoo. Niŋ kinte be senoo la, a ye meŋ, a suulata meŋ na, wuli 100. A suulata meŋ na wuli 100, i ko fo a ye koridaa naati garantiyo. I ko i lafita a ye garantiyo le naati koridaa. A be koridaa meŋ to, i mama le ye wo koridaa loo. Wo ye a tu a diŋolu bulu. Wolu fanaŋ ye a tu kiiti naa dookuwolu naa kotooɲoolu bulu. I ko, wo ye koridaa feŋ, a ye wo ke garanti. Wo si ke noo ɲaadii le? Bee feŋ, moo kiliŋ ye taa ka wo ke garanti. Wo maŋ possible noo. Woto, nte la miiroo to, UDP meŋ miira, wo loŋ ko, moolu ye a loŋ ka a fo ko i be senoo la, santoolu to. Niŋ i be garanti ɲiniŋ na i bulu, a te ke noo la koridaa ti. I be kuu koteŋ ne juubee la, meŋ maŋ ke koridaa ti. Wo le ye a tinna, hani musoolu mennu ye a loŋ ka a fo ko i be senoo la. Musoolu mennu ye a loŋ ka a fo ko moo ye a jiki ka a fo ko i si ke noo senelaa baa ti. Mistake. C'est bon. I ko Lansana Jobaate, Lansana Dabo loŋ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. Mister Tunkara, meeting la chairman o ɲiŋ, kontoŋ foloo la. Although be caputa meŋ to, n be labaŋ na wo le kontoŋ na. Mister Jerry Kinte, i niŋ ka caputa moolu mennu be jaŋ to, Aminata Ba, aniŋ toomaalu bee, mennu bota Holland, mennu bota Switzerland, mennu bota Austria, n be ali bee kontoŋ na. Then ka ɲiŋ siloo ɲiŋ, n be ɲiŋ siloo meŋ kaŋ teŋ, ate le ye a bundaa yele. Duniyaa bee ye a je le, meŋ keta Hamburg, wo ye a kendi, Spain koolu ye hame kutoo taa, wo ye a kendi, Italy fanaŋ ye hame taa meŋ tambita Spain taa la, Finland fanaŋ wo ɲoŋ, Angleterre fanaŋ wo ɲoŋ. Ate le bundaa yele, Ala maa be wo jaŋ to bii, a ye n kontaani baake. Ka a juubee, ali ye siloo meŋ kumaasee, a be labaŋ na ɲaameŋ. I niŋ Kadi, meŋ ye a loŋ ka a fo ko wo ka luntaŋo le murutindi, ka a taa lami, Ibrahima Diba ye wo murutindi jee. Bari kontaani. Moolu mennu bota naŋ UK, n be i bee kontoŋ na. Wolu kono, Yunus Hydra, n dookuuɲoo, n na comrade in the struggle, m bee laata kuu kiliŋ ne la. And maybe n laata meŋ na, n ɲanta ka wo soto ɲaameŋ, kunuŋ n maŋ d'accord wo la, bari kuu kiliŋ meŋ mu Gambia la nafaa ti, m bee d'accordta wo la. M be wo soto la ɲaameŋ, doo be a to d'accord maŋ ke wo la, bari bii, d'accord keta wo la le, kaatu kabiriŋ m be Manchester nomo, a ye call, ko n ye ko n fanaŋ de, n kafuta UDP ma le. A maŋ ke n na kanu kuu ti. Baawo moo niŋ i ye hamoo soto puru ka kuu ke, A si soonooyaa siloo meŋ na, i ye wo je, i ka bula wo siloo le nooma. Yunus, welcome to the United Democratic Party. Welcome to the party of the Gambians. And ŋa a loŋ ne ko i la kafoo patiyo ɲiŋ ma, a be yiriwaa le naati la patiyo ɲiŋ ye. Hakiloo la dookuwolu to, aniŋ kuu koteŋolu to. Kunuŋ, i ye jeeboolu meŋ tara jee to kunuŋ, bii i niŋ a bee be kanjaŋ patiyo ɲiŋ to. And ka a fo meŋ mu intellectual assets ti, a te baŋ na UDP bulu, bari feŋ wo feŋ, a ka lafi yiriwaa le la. So niŋ a noo daa intellectual assets soto, we say kudos to UDP. Thank you very much. Khattab Njai fanaŋ be a kontoŋ na special. Because a ye dookuwo meŋ ke Barinkoo la seedeyaaroo kaŋ, i niŋ mennu be siiriŋ, i ye seedeyaa, i ye dookuwo meŋ ke. Ŋa a miira kari saba kooma le mu, n niŋ Khattab ye ɲoo je Gambia, n na alifaa meŋ be jee to, Alhaji Mustapha Dabo, wo le ye a naati jaŋ. Jotoo be keriŋ ɲaa wo ɲaa, ŋa a miira montoroo miniti 15 ɲoŋ wo le kacaa. A ye laahidoolu dii n na. In fact, n ɲanta ka telephone number dii a la wo luŋo la, bari n maŋ a dii a la, n naata naa a borindi a nooma le. Bari kabiriŋ a ye n na telephone number soto, ŋa a niŋ Lamin ɲoo bulandi ɲoo la. Alhamdulillahi, a ye dookuwo ke UDP ye jaŋ to. Kuuɲaa doolu dina ye a loŋ ka a fo ko ŋa i soto noo Bari saatewo kono, ka bo train station o to, ŋa a je ka a fo ko a la dookuwo le ye wo saabu. N be a fo la i ye ko a baraka, a baraka baake. N be i baraka la, n be a fo la n be i tentu la bankoo ye. N be i tentu la la baadiŋyaa siloo kaŋ. Njaay. N kontaanita baake. Niŋ n na Mariama Kamara tara jaŋ to. Wallaahi, tumoo meŋ na politikoo be duuriŋ Gambia, waatoo meŋ i ka tara i la faroo kono, i ye taa, i ye i muta, i ye i samba. Waatoo meŋ na suutoo talaŋ 12, wo ye kooma la, i si taa i ye i la bundaa konkoŋ, kewo ye taa i la musoo koto, i ye i samba i la dimbaayaalu kono, i ye i samba. Musoo ye taa i keemaa koto, i ye i samba. Wo waatoo loŋ Mariama Kamara ye a tewo siti wulli kono. Aniŋ Singul Ɲaasi ɲoolu. Singul Ɲaasi ɲoolu, Lammaroŋ ɲoolu, Solo Sande ɲoolu, wo le mu a dookuu ɲoo ti nuŋ. So, niŋ Mariama continueta jaŋ to, ka meŋ ke Gambia, a continueta wo la jaŋ to, wo maŋ tereŋ. Bari ŋa a je jaŋ to, a ye n kontaani baake le. Ka a fo ko, struggle meŋ ŋa niŋ i ye a commencé kunuŋ, hani bii i be wo le to. A baraka, Kamara. N na moolu mennu bota Lille, tili dantaŋ kooma le mu, n taata Lille, Aja Jabu Kinte, a niŋ a dimbaayaalu aniŋ Lille-nkoolu, i ye buuɲaa baa dii n na jee to. I ye a loŋ tooɲaa tooɲaa, buuɲaa ka Gambiyankoolu, buuɲaa baa, a ka i batandi le, surtout Ɲaaninkoolu. Aja ye buuɲaa meŋ ke n na wo luŋ, a warata baake. I ye i la luntaŋ bondi, fo a bota buŋ meŋ kono, i ye a samba, i ye a sindi wo kono. Aja ye wo le ke n ye. Kabiriŋ m be Asylum House, a ye a niŋ a dimma, Aisatu, Itelu le ye mobiloo taa, i ye n samba fo Mabosi. I ye n dundi buŋ kono, i ye n dii koteŋ maa la jee to. Haja, abaraka baake, i la maabewo la jaŋ to, aniŋ Mister Sonko, abaraka baake i la maabewo la. PDS la representative meŋ naata jaŋ to, wala Mami Khan, wala fa taata le. A taata le. Waaye nag, ñu ngi rafetal sa teewaay, kontaan nañ lool. Parti bu mel ni PDS yónnee fii représentant pour ñëw fekkee ñu, ñëw taaral ñu suñ bis bi. Kontaan nañ ci lool. Gambie ak Sénégal, benn bopp la, kenn mënu ko xaar. Su Sénégal sojee, Gambia tisoolu. Su Gambia sojee, Sénégal tisoolu. So luy xew Gambia mooy lu endu Gambia, loolu mooy fanaan Sénégal, lu fanaan Sénégal, loolu mooy endu Gambia. So pour ñëw fii di solidarité, ci gërëm, de ñu ngi laa wax ne soo demee nga waxal ma sa njiit yi ne UDP, taxawaay UDP mooy diggante Gambia ak Sénégal gën ko rataxal. Parce que su jàmm amee Sénégal, jàmm dina am Gambia. Su jàmm amee Gambia, jàmm dina am Sénégal. Te ñun ñëpp, suñ wargal mooy gis ne kuy yëngatu ci politique, muy Gambia, muy Sénégal, nga def, nga wax loo xam ne mooy rataxal diggante ñaar réew mi. Ñun ñoo bokk ndey. Loolu ñu ngi laa gërëm lool ci sa teewaay bi. Jaatiyolu faŋolu, France chapter, aniŋ President Musa Ceesay i ti jaŋ to. N be ali kontoŋ na. N be ali la chapter ɲiŋ kontoŋ na through you. N naata le ka naa ali tentu ka ali jayi. New Town Democratic Party mu bambaroo ti. A fuyita jaŋ ne to, in the diaspora. A woyota. A woyota ka duŋ tubaabuduu bee kono. Fo bii, competitionoo be bankoolu teema, banku kiliŋ kaŋ, meŋ ye ko Angleterre, competitionoo be saatewolu teema, ka a fo ko ntelu fanaŋ be n na kafoo loo la le. Atelu le ye a dookuwo ke. Wo waatoo la, ko Kawsi ye a fo ɲaameŋ, moolu buka hani lamini ke la kene baa to. Baawo NIA-lu ye i janjandi bankoolu, tubaabuduu bankoolu bee kaŋ. Niŋ mennu funtita UDP la politikoo to, walla parti koteŋ na politikoo to, meŋ maŋ ke APRC ti, i si i maarii la kuwo taa, i ye a fo mansakundaa ye kooma, walla i ye bula i maarii la baadiŋolu nooma jee to. Ka i toora, ka manamana kuwo bee laa i kaŋ. Bari ɲiŋ saatewo Paris, ɲiŋ bankoo France, i ko a koleyaata ɲaa wo ɲaa, ɲiŋ patiyo m be a londi la jaŋ ne. Taa la Alhaji Bunja Bayo. Itelu le keta baramaalu ti. Of course, wo tumoo, m baabaa fanaŋ be baluuriŋ, Ba Almaami. Kandiŋ Sankule. Bari wolu mu baadiŋolu le ti. Bari mennu ye a loŋ ka a fo ko baadiŋyaa niŋ bankoo la kanoo ye i wulindi, Kawsu, Musa, Sanji, ɲolu, aniŋ Mayisa, Janke, Ɲiŋ mu musoo le ti meŋ ye a loŋ ka a fo ko waatoo i ye teŋo sii jee. Ka a je ka a fo ko UDP ye baluu France kono. Aduŋ UDP baluuta France. First public address system meŋ ye a loŋ ka a fo ko a ye semboo soto, micro meŋ ye a loŋ ko a ye semboo soto, a bota France jaŋ ne, Alhaji Musa, wo le ye a samba moolu ye, ka a dii n na Banjul n na biroo to jee. Micro wooro, i ye wo le kii n na. Woto, feŋ-feŋ be diaspora, i be katoo ke kaŋ UDP ye, i be a karaŋ kaŋ France le bulu, i ye a je France le la, France le ye hamoo duŋ i to. Donc nak, i la hamoo naata fo, a be wara la France jee to. Bari niŋ i ye wo ke fanaŋ, wo mu France la duwaa jaaboo le ti. Ala baraka. Kabiriŋ ŋa ɲiŋ taamoo wulindi, n ko n te taa noo la, n te sayi noo la Gambia, n maŋ naa France. Kaatu a si ke fisiriwallee ti. I ye naa fo laamee bo ko Germany, aniŋ France be sutiyaariŋ ɲoo la ɲaamiŋ. Walla i ye naa dulaa to meŋ be ko Angleterre, aniŋ France be sutiyaariŋ ɲoo la ɲaamiŋ. Kibaaroolu moyita ko meŋ keta Finland, taata Finland, Italy, aniŋ dulaa kutaalu to, ŋa n koo dii France la. Aniŋ niŋ n niŋ France la président ye ɲoo je Banjul, Musa, n te a juubee la ali ɲaa kono. N maŋ laa baake. Wo le ye a tinna n ko ŋa naa futa ali ma jaŋ. Ŋa a loŋ ka a fo ko preparation baa le keta nuŋ puru ka m bendi jaŋ to. Bari Ala, ate niŋ a la keeroo, a meŋ diyaata a ye, a ka wo le ke. Wo ye a kendi, a lafita kuwolu ke ɲaameŋ, a maŋ ke wo ɲaa. Bari hani bii, i ye a miira ka a fo ko kuwolu keta le, a ɲanta ke la ɲaameŋ. N na fondinkewo meŋ banta, Papa, n na executive committee member loŋ. Katalaa baa, tooɲaamoo baa, moo ɲaafoolaa baa. A maŋ jamfaa loŋ, a maŋ sii loŋ, a maŋ diina tii loŋ. Gambia, a ye wo le loŋ. Kayiroo, a lafita wo dammaŋ ne tara sabatiriŋ Gambia diŋolu dammaŋ teema. Komi bee si n na politikoo kele, wo ye a tara n maŋ tara kele la. Wo ye a tara konnanteyaa te n teema. Ko sii maŋ fisaa sii ti, hadamadiŋ maŋ fisaa hadamadiŋ ti. Fo n kiilaa dammaa. Wo fondinkewo la, wo la saayaa, aniŋ n baariŋ dimmaa, Saafontel diŋ dimmaa, Siise Jaha Sawane, dindiŋ, fanaŋ ye a loŋ ka a fo ko a be bankudoo kono le nuŋ. Aniŋ Papa Touré meŋ wulita, Papa Touré maŋ ke mansakundaa dookuulaa ti. Bari ate, Jaha Siise, Jaha Sawane, ate mu mansakundaa dookuulaa le ti. Be dookuu la television buŋ kono. Puru ka taa, aniŋ ɲiŋ Papa Touré niŋ fondinkee doolu ye kuu kata Gambia ye, meŋ ye a loŋ ko a si ke Gambia la nafaa ti. I niyo tuta jee to, bari i la wo niyo tu jee to, a ye n suunu baake. Bari bii, nte ka wo suunoo ŋa wo landi karaŋ ne. Papa Touré in particular. Bii n be a celebrate la le. N be a celebrate la le. Kaatu a ye meŋ dookuu, a ye meŋ tu m bulu, wo mu kuu le ti, meŋ ye a loŋ ka a fo ko moo ɲanta le ye a celebrate. Doo baluuta sanji 100. Doo baluuta sanji 30. Meŋ ye sanji 30 baluu, a ye meŋ ke, meŋ ye sanji 100 baluu, a maŋ a ke. So moo, i ye saŋ meŋ baluu, a beteyaata. Kaatu ka doo baa to, chance be jee to le, i be kuulu ke la, i be kuulu ke la. I la niŋ i ye sanji 70 baŋ, i be kuulu ke la. Donc a chance be jee to le. Bari papa ye meŋ ke, doolu ye sanji 70 ke baluu. I maŋ a ke, i maŋ i faŋ sumaŋ a la. Woto bii, ali saayaa, ali kana Kumba Kumbo la, ŋa a la saayaa, ŋa a fo, puru ate baluuta ɲaameŋ, n fanaŋ si kata ŋa baluu wo ɲaa n na bankoo kaŋ. Ate ye meŋ ke a la bankoo ye, n si kata n fanaŋ ŋa wo ke n na bankoo ye. Kaatu moolu ye a miira ka a fo ko politikoo mu bandi dookuwo le ti. Moo neenewo. Ka kumoolu fo moo meŋ maŋ ka kuma soto meŋ ti. Moolu ye a miira politikoo mu wo le ti. Bari politikoo nak mu dookuu le ti meŋ ye a loŋ ko a bee le daajikoo soto. Wolu le mu politiciens ti. Wolu le ɲanta ke la politiciens ti. Papa duŋ ye wo soto. Papa, a wasata. Aduŋ, niŋ i ko i be ke la politicien ti, i ye palaasoo muta meŋ si ke bankoo la nafaa ti, i maarii ɲanta wasa la le. Niŋ i maŋ wasa, i be duŋ na kuulu le to meŋ ye a loŋ ka a fo ko, niŋ a maŋ ke i malukuwo ti, i baadiŋolu, i teeroolu, a si ke i malukuwo ti. Kaatu bii, ɲiŋ internet age meŋ to bii, niŋ nte ye kuu wo kuu ke, n na ofisoo kono, ate montoo miniti 15 si la, niŋ a tara kuu loŋ meŋ ye a loŋ ko malukuu loŋ, kuu loŋ meŋ ye a loŋ ko ŋayibe kuu loŋ, ate montoo miniti 15 soto, a be funti la. Then, n diŋolu ye wo je, i ye wo karaŋ. Maamariŋolu ye wo je, i ye wo karaŋ. I be muŋ ne miira? Saayaa le be saa la wo le. Woto, wasoo, a importanta baake le. Politikoo maŋ ke dookuu ti meŋ ye a loŋ ka a fo ko a ɲanta ke la naafulu ɲininaŋ ti. I ka meŋ fo, doo baa to, doolu si a fo, niŋ i ye a je Mister Darboe be ɲiŋ fo kaŋ, baawo a mu lawyer le ti, wo le ye a tinna a be ɲiŋ fo kaŋ. Nte ko, moo meŋ si i faŋ noo mansakundaa la doo, i te tara la jikiriŋo la, i ye a miira ka a fo ko, wo le ɲanta duŋ na politikoo to. Bari niŋ i ko i be politikoo ke la naafulu ɲinindaŋ palaasoo ti, i maarii maŋ fit ka politique palaasoo muta. Kaatu, Musa, Kawusa ye meŋ fo jaŋ to, corruption o. Corruption o ka kumaasi meŋ na, wasabaliyaa. Aduŋ Papa, a ye wo jikoo soto, a wasata. Nte ŋa a loŋ, moolu meŋ bulata Papa nooma, ka a fo a ye ko, bo UDP, i be i la time o le waste kaŋ. I ka dulaa coodiyaa a ye, ka a fo a ye ko ɲiŋ dulaa ɲanta tara la wo le to. I ka a fo a ye, Papa, fo ite maŋ a loŋ ko i bota Gambia daameŋ baŋ? Muŋ na Papa, ite te juubee la baŋ, i ye muru wo to baŋ? Aduŋ fondikewo ɲiŋ, niŋ i ye feŋ ke noo, a ka jele le, a ka jele le. Gambia bee mu kiliŋ ne ti. Nte la paa bii, n laata wo le la, ka a fo ko ɲiŋ bankoo la dahaa, ɲiŋ bankoo la nafaa, nte laata ka a fo ko a be n na ɲiŋ paa bii le kono. Papa fanaŋ ɲiŋ bankoo la. Aniŋ tiimoo ka naa, i jamaa muruuta. Bari Papa maŋ muru, a ko a be sii la Gambia le. Ka a je ko transition o meŋ ye a loŋ ko a kumaaseta, ŋa a baŋ. Ka a je ko UDP meŋ ye a loŋ ko a futata jikita ko wo le ye Gambia bondi. Kaatu ko UDP mantooroo meŋ naata UDP kaŋ, wo le ye Gambiyankoolu dimi. Fo i ye kaatoo dii UDP, fo i ye kaatoo dii président la. Fo a gaɲeeta. Papa ko wo dookuwo ɲiŋ, fo a ye sii, a ye a je, wo ye continue. Aduŋ Papa, moo ti meŋ ye a loŋ ko a fo ko tooɲaa foolaa le mu. Ŋa n teeri doolu loŋ, meŋ ye a loŋ ko a fo ko wari sotota, suutoo niŋ tiliŋ, i ka a niŋ wolu le je. Bari waatoolu sotota, especially kabiriŋ ite bota vice president yaa la, i buka wolu niŋ Papa je baake, kaatu a ye tooɲaa le fo. Ko i ko, moo maŋ ɲaŋ na bula la moo nooma puru ka a fo ko a be palaasoo le to. Bula moo nooma ka a fo ko a be meŋ kaŋ, wo le mu tooɲaa ti. Wo le mu tooɲaa foolaa. Papa duŋ, moo le mu meŋ ye a loŋ ka a fo a wakiilita. URR. Karoo te taa la fo a ye faa, Papa maŋ taa URR. Parce que bankoo kaŋ. Aduŋ niŋ a taata jee to, UDP kuwo, Gambia kuwo, wo le dammaŋ ka a samba jee to. Moo wakiiliriŋ baa. Wo le ye a tinna ko, Papa, a la saayaa, a diminta. Taa kumboo la. M be a celebrate la le, m bee m wakiili la le. M bee ŋa laahidoo taa ɲoo ye ko, Papa baluuta ɲaameŋ Gambia, n fanaŋ be baluu la wo ɲaa le Gambia. Niŋ n ŋa wo ke, niŋ n ŋa wo laahidoo taa ɲoo ye, woto Gambia, m be a bondi la le, Gambia, m be a samba la le dulaa to n lafita ka a samba daameŋ. I buka finance soto puru i la dookuwo ɲiŋ i ye a ke a ɲaama. I be kuwo meŋ ye a loŋ ka a fo ko UDP, ko n be wolu juubee la, ka a je ko kuwo le be taama bankoo kaŋ, a ɲanta taama la ɲaameŋ, ko i niŋ si a fo ɲaameŋ. Sanji 5 kooma, ŋa n na miiriyaa doolu ke, a be n na manifesto to. Bari duniyaa ka sanse ɲaameŋ, duniyaa ka sanse ɲaameŋ, maarii fanaŋ la miiroolu ɲanta sanse la wo ɲaa le, meŋ be keriŋ, i duniyaa bii, i la miira la noolu ye taa. Wo le ye a tinna, ŋa ɲiŋ helal meŋ soto, m be fannaa bee le juubee kaŋ. Ite le ye a loŋ fo senoo loŋ ti baŋ? Ite le ye a loŋ fo commerce loŋ baŋ? Ite le ye a loŋ fo neema feŋolu mennu ye a loŋ ka a fo ko i be bankoo koto aniŋ baalu kono, wolu bee ɲanta topatoo la ɲaameŋ? Yala m be wo le dookuu kaŋ, puru niŋ luŋ meŋ na UDP dunta doroŋ, wo kuwo ye commencé. Nte sii la, ŋa batu, fo ŋa taa jee to, ŋa a fo ko m be muŋ ne ke la, m be muŋ ne ke la. Janniŋ n ye taa jee to loŋ, m be meŋ ke la, n te meŋ ke la, m be wo bee le landi la. Niŋ i be jee to, i si naa je doroŋ, i maarii si i la dookuwo ke noo, i lafita a la ɲaameŋ. Kay, really, m bee be a fo kaŋ n lafita UDP mansakundaa la. Bari mansakundaa buka soto noo, or at least nte lafita mansakundaa meŋ na, a buka soto kidoo la. A ka soto muŋ ne la? Karta kesoo. A ka soto karta kesoo le la. Aduŋ wo karta kesoo, wo buka soto noo, damanta i maarii i maŋ register. Woto, ali m bee ŋa a kata. Registry, ŋa a kata, m bee ŋa register, m bee ŋa kartoo ɲiniŋ. Kartoo, i si a soto noo sartoolu meŋ la, ali m bee ŋa a kata, wo sartoolu ŋa i timmandi. M maŋ a loŋ IEC be muŋ sarta le laa la. Bari ŋa ɲiŋ loŋ ko, passportoo be ke la kiliŋ ne ti, ID cardoo fanaŋ be ke la kiliŋ ne ti. Lan naata ma. Ko sarta koteŋ bi jee to le baŋ, m maŋ wo loŋ. Bari sarta wo sarta niŋ i ye a laa, ali ŋa a je ka a fo ko sartoolu, ŋa i timmandi, ŋa i timmandi, puru n si kartoo soto noo. Aniŋ niŋ n ŋa kartoo fanaŋ duŋ soto, n kana sii, niŋ i taata i loo tomonto waati fula, puru ka kartoo ɲiniŋ, i ye a soto. I maarii ɲanta paree la le, ka loo puru montoroo waati 3, puru ka wo kartoo ɲiŋ ka a faliŋ. Niŋ wo nte i laa sotoo, a te ke la nafaa. Ntelu mennu be diaspora, n si ali yaamari ko ali ye taa ali la embassy to jaŋ. Gambia diŋ feŋ feŋ be jaŋ, i ye taa ali la embassy jaŋ to, ali ye register jee to, consular card, ali ye a soto. Wo be a yitandi la ka a fo ko ɲiŋ mu Gambia diŋ. Puru niŋ a naata a tara, aduŋ n jikita ka a fo ko a be ke la le. I ko diaspora be kartoo fayi la, a si sooneeyaa. A bee si register. Kaatu ɲiŋ bembaa bee, dalla kiliŋ ne be a la, wo hame kiliŋ ne be a la. Wo le mu wo UDP tambi. UDP duŋ si tambi ɲaameŋ, wo le mu kartoo ye soto a ɲaama. I ka ɲiŋ fanaŋ fo ko, doo be a to, sartoo, karta fayi sartoo be doo be ke la meŋ ti, wo le mu 100 wo 100, 50 aniŋ feŋ, i maarii ɲanta wo soto la le. In fact, 51 ɲanta wo soto la le. Now, ntelu UDP nkoolu, ali ŋa n faŋ sasi ɲiŋ na ko, niŋ kartoo fayita Gambia, kartoo fayita diaspora, UDP, 100 wo 100, 53 wo i santo la, m be wo le soto. Ali wo sartoo. Donc, ali ŋa n faŋ sasi a la. Ali ŋa n faŋ sasi a la. Wa, ali ŋa n faŋ sasi, ali ŋa n faŋ sasi. Niŋ ŋa n faŋ sasi a la, niŋ ŋa n faŋ sasi wo la doroŋ, ko a dookuwo kumaasi la le. Wo dookuwo duŋ a ɲanta ko a be kumaasi la mintoo le, a be kumaasi la jaŋ ne. Ɲiŋ hooroo kono saayiŋ, ɲiŋ saaloo kono saayiŋ. N te batu la ka a fo ko, niŋ IEC ko kartoo be fayi la waatoo meŋ na, ŋa dookuwo kumaasi, bii le mu a be kumaasi la. Moolu mennu be, m baadiŋolu mennu be baŋ kooma, ali ye i maakoyi puru i ye kartoolu soto. Baadiŋolu mennu be kooma la, ali ye i yaamari ko i si hakiloo tu moolu to, mennu ye a loŋ ka a fo ko i be marsa la, i be kuma kuntaŋolu bee fo la i ye. Kaatu hani atelu mennu be diaspora jaŋ to, kumoo ka bo ali ye le, moo doolu bulu Gambia jee to, i ka naa ali kaŋ jaŋ to, Mariama Kamara mu kiliŋ ne ti wo. Ka naa, moo ka bo naŋ Gambia, ka naa kaŋ. I ye a miira ka a fo ko, baawo kunuŋ, i niŋ Mariama be kuu kiliŋ, i ye a miira ka a fo ko, itelu ye meŋ ke, Mariama fanaŋ be wo le ke la. Bari ŋa a loŋ a maŋ possible. Bari nak, ɲiŋ mu kuwo le ti meŋ ye a loŋ ka a fo ko m bee ɲanta ka n hakiloo tu. Ntelu si diyaamu n na moolu ye Gambia ko i si i faŋ tanka moolu la mennu be marsa la, puru ka i bula kuwolu kono meŋ ye a loŋ ka a fo ko a si ke malu kuwo ti saama, a si ke nimisa kuwo ti saama. Kaatu nte keneyaata ɲiŋ na ko mansakundaa koteŋ meŋ be soto la Gambia, atelu UDP koolu la mansakundaa, wo le be soto la, atelu la. Sika te wo to. Sika wo sika le te. Kaatu ŋa a je le, Gambia fondinkewolu ye hamoo meŋ soto politikoo to. Nuŋ to keebaa kotoolu, sanji 50 wo i santo la, n ka wo le je politikoo kono. Bari saayiŋ, fondinkewolu le, fo UDP saayiŋ faŋ under 18, ŋa wolu soto le. Under 18 ŋa wolu soto le. Ka a fo ko, wolu le mu n na politikoo kuyifoolu ti. Niŋ i taata fo i siita sanji 13 doroŋ, i ye translate, i fanaŋ ye voting card soto. Woto, fondinkewolu, mennu ye a loŋ ka a fo ko saayiŋ i ye interest soto politikoo to, ali continuer ka wo ke, ali si ɲiŋ loŋ ko, patiyo meŋ be Gambia nafaa la, patiyo meŋ ye a loŋ ka a fo ko a be fondinkewolu la kuwo, loo la fondinkewolu la kuwo la, wo mu UDP le ti. Ko nene ŋa a fo, i ye a loŋ ko m be ɲiŋ transition le kono, mansakunda transition le mu ɲiŋ ti. Mansakunda transition le mu ɲiŋ ti. Bari real transition, mansakunda la real transition, UDP government wo le be wo dundi la. A taata daŋ na, Mansakundaa la transitionoo dammaa la de, a be ke la patiyo fanaŋ na transitionoo ti. M be meŋ na, wo loŋ, alfaa wo alfaa, i ka i koomoo dadaa le. Puru niŋ i te jee to, jee kana jaxasi. UDP. N ŋa fondinkoolu mennu je UDP, wolu si meŋ ke noo, n ŋa fondinkee doolu mennu je pati koteŋo to, i te wo ke noo. Ala tentu. Bii, n ŋa kafoo soto, university students. Pati maŋ a soto. A doolu be a kata kaŋ puru fanaŋ si university student. Student doolu mennu ka fo be university, i be a kata kaŋ puru fanaŋ si wo kafu siifaa loo noo. Bari a maŋ soto noo foloo. Bari then nak, fondinkoolu mennu be university to, i ye i faŋ kafu ɲoo ma, i ko, i be fanaŋ, i be i la fansuŋ kafoo loo la le, Conference chapter ye a loo ɲaameŋ teŋ. Mennu be last year, noolu funtita i taata, ɲaameŋ, mennu be naa la in, new intake, i ko i faŋ recruit le puru i ye kafu United Democratic Party. Woto, wo le be a jee la ka a fo ko patiyo ɲiŋ, university student wing ɲiŋ, badaa badaa kuu loŋ. I ka a fo ko wolu, wo niŋ fondinkoolu mennu be ko ɲinnu, wo niŋ fondinkoolu mennu be ko Landing Sane, wo niŋ fondinkoolu mennu be ko Suleiman Saho, Honorable Suleiman Saho, wo niŋ fondinkoolu mennu be ko Honorable Seni Jaite, Seni Touré. Wo fondinkoolu, mennu ye a loŋ ka fo ko i ye hamoo soto Gambia ye. Aduŋ i ye hame kendoo meŋ soto Gambia ye, i be a dookuu kaŋ, i be a ke kaŋ. Moolu ɲaa be a la. Mennu ka taa Talib Bensouda aniŋ Rohey Malick Lowe ɲoolu. N lafita le ko niŋ ntelu funtita, wo le naa sii siiraŋ ɲiŋ kaŋ. N ka tara kara la doroŋ, n ka i juubee, n ka i yaamari, ka a fo ko ali ŋa a ke teŋ, ali ŋa a ke teŋ. N ko n lafita UDP ko ANC. Haa, UDP ka si ke noo le ko ANC. UDP keebaalu si ke noo le ko ANC keebaalu. N ŋa taa sii kara la, dindiŋolu, i be a fenke la. Niŋ i ko i be ke la ɲaameŋ de, ŋa a fo ko a naata ke noo la teŋ. Desmond Tutu ɲoolu ye meŋ ke. Barata, ko le ke. Bari, fo patiyo ɲiŋ, a be alihaaloo meŋ to, ŋa a bondi wo to, ŋa bankoo taa, ŋa a dii i bulu, ŋa fondinkoolu juubee, mennu ye a loŋ ka a fo ko niŋ ntelu bota jee to, ɲiŋ bankoo ɲiŋ, patiyo ɲiŋ, i si a taa. Kaatu ko niŋ meŋ ye UDP taa, i be Gambia bankoo le taa la. Te wo maŋ ke kuu ti meŋ ye a loŋ ko m be moo ɲaakono juubee la la, ka a fo ko haa, m be kaaɲandi kuma le ke la. UDP mu Gambia le ti. Gambia mu UDP le ti. Niŋ meŋ loota UDP fee, i be loota Gambia le fee. Niŋ meŋ loota Gambia fee, i be loota UDP le fee. Woto transition o, United Democratic Party la transition, a be commencé la 2021. Musukundaa, ali fanalu ye nii baa le soto Gambia la politikoo to. Ŋa a miira kabiriŋ Gambia, ŋa a miira kabiriŋ Bah Jahumpa ɲoolu jamanoo, ka taa Pierre Njai ɲoolu jamanoo, musoolu, ŋa a je ye ko biloolu soto, musoolu ka niyo meŋ ke, musoolu ka dookuwo meŋ ke politikoo to, wo le ye a tinna Yaya ko binoolu soto. Bari saayiŋ, UDP la miiroo meŋ ti, musoolu maŋ ɲaŋ na ke la bulukosilaalu dammaŋ ti, musoolu maŋ ɲaŋ na ke la donnaalu dammaŋ ti. Musoolu ɲanta tara la palaasoolu le to, meŋ ye a loŋ ka a fo ko i la hakili ɲimmaalu, i la balafaa, i si a naati noo puru bankoo la nafaa kaŋ, ka bankoo kaa taamandi. Ŋa soto lonnaa doolu bulu, i ko i si i la koridaa kono juubee, dinkewolu, dimmusoolu, i ye i bee bula ka taa karaŋ la. Karaŋ feŋ feŋ. Ko i ka a je le ka a fo ko musoolu ɲinnu, wolu le ka kututee diina kewolu ɲe. Lonnaalu ye wo. Woto, ŋa a je wo be ke noo la, i hakkiloo le soto. Woto niŋ i ye a je wo be ke noo la, i ye i la haajoo le loŋ, i la bankoo la haajoo i be wo le loŋ noo la. Woto Gambia musoolu, surtout fondinkewolu, a karannaalu, ali kana Gambia la politikoo duŋ kewolu damma. Bee ŋa kafu ɲoo ma. Ŋa a je ko musoolu ɲanta loo la daameŋ politikoo to Gambia, i ɲanta meŋ maraloo meŋ ke la dulaa to Gambia kono, i la rightful place, i ye a soto jee. Nte la ɲiŋ miŋ na United Democratic Party, wo le ye a tinna, n na congressoo meŋ tambita, ŋa a je ka a fo ko n na executive ɲiŋ, 30% a bee mu musoolu. Pour ka a je ko, n naata ka a fo ko musoolu, i si meŋ dookuu noo politikoo to. Bii, manka Gambia, Hajji Amsaka a be jee. Hajji Amsaka a be jee le. N hakiloo maŋ tara fili la ka a fo ko fo i be ɲiŋ kaŋ noo, fo i be ɲiŋ. Hajji Yamu Ndaw be jee to. I be dookuwo la jee to. Joŋ Foloo Jaabi be jee to. I be dookuwo la jee to. Kabiriŋ UDP be muta, i patiyo saafu, kabiriŋ i patiyo bee soroŋ. Hajji Amsaka, Hajji Yamu Ndaw, Hajji Sukayna Ka, Joŋ Foloo, itelu le wuluta, itelu le loota. Ka a je ko Gambia ye député soto noo, ye candidate soto noo UDP ye. Naata naa je ka a fo ko i ye meŋ soto candidate pour UDP ye, wo le fanaŋ naata naa gaɲe convention o to, fo a keta president ti. Wo ɲiŋ musoolu wo le la. I buka gara, i buka finance soto pour i la dookuwo ɲiŋ i ye a ke a ɲaama. I bee mu kuwo meŋ ye a loŋ ka a fo ko UDP, ko n be wolu juubee la, ka a je ko kuwo le be taama bankoo kaŋ, a ɲanta taama la ɲaameŋ, ko i niŋ si a fo ɲaameŋ. Sanji 5 kooma, ŋa n na miiriyaa doolu ke, a be n na manifesto to. Bari duniyaa ka sanse ɲaameŋ, duniyaa ka sanse ɲaameŋ, maarii fanaŋ la miiroolu ɲanta sanse la wo ɲaa le, meŋ be keeriŋ, i duniyaa bii, i la miira i la noo le ta. Wo le ye a tinna, ŋa ɲiŋ helal meŋ soto, n be fannaa bee le juubee kaŋ. Ite le ye a loŋ fo senoo loŋ ti baŋ, ite ye a loŋ fo commerce loŋ baŋ, ite le ye a loŋ fo neema feŋolu mennu ye a loŋ ka a fo ko i be bankoo koto, aniŋ baalu kono, wolu bee ɲanta topatoo la ɲaameŋ. Yala n be wo le dookuu kaŋ, pour niŋ luŋ meŋ na UDP dunta doroŋ, wo kuwo ye commencé. N te sii la, ŋa batu, fo ŋa taa jee to, ŋa a fo ko n be muŋ ne ke la, n be muŋ ne ke la. Janniŋ n ye taa jee to loŋ, n be meŋ ke la, n te meŋ ke la, n be wo bee le landi la. Niŋ i be jee to, i si naa je doroŋ, i maarii si i la dookuwo ke noo, i lafita a la ɲaameŋ. Really, n bee be a fo ko n lafita UDP mansakundaa la. Bari mansakundaa buka soto noo, or at least nte lafita mansakundaa meŋ na, a buka soto kidoo la. A ka soto muŋ ne la? Karta kesoo. A ka soto karta kesoo la. Aduŋ wo karta kesoo, wo buka soto noo damanta i maarii i maŋ register. Woto, ali n bee ŋa a kata registry, ŋa a kata n bee ŋa register, n bee ŋa kartoo ɲini. Kartoo, i si a soto noo sartoolu mennu la, ali n bee ŋa a kata wo sartoolu ŋa i timmandi. N maŋ a loŋ IEC be muŋ sarti le laa la. Bari ŋa ɲiŋ loŋ ko passport be ke la kiliŋ ne ti, ID card fanaŋ be ke la kiliŋ ne ti. Laa naata baŋ. Ko sarta koteŋ bi jee to le baŋ, n maŋ wo loŋ. Bari sarta wo sarta niŋ i ye a laa, ali ŋa a je ka a fo ko sartoolu ŋa i timmandi, ŋa i timmandi puru n si kartoo soto naŋ. Aniŋ niŋ ŋa kartoo fanaŋ duŋ soto, n kana sii, niŋ i taata i loo to montoo waati 2 puru ka kartoo ɲini, i ye a soto. I maarii ɲanta paree la le, ka loo puru montoo waati 3, puru ka wo kartoo ɲini ka a faliŋ. Niŋ wo nte i la a soto, a te ke la nafaa. Ntelu mennu be diaspora, n si ali yaamari ko ali ye taa ali la embassy to jaŋ. Gambia diŋ meŋ feŋ feŋ bi jaŋ, ali ye taa ali la embassy jaŋ to, ali ye register jee to, consular card, ali ye a soto. Wo be a yitandi la ka fo ko ɲiŋ mu Gambia diŋ. Puru ŋa tara. Aduŋ n jikita ka fo ko a be ke la le. I ko diaspora be kartoo fayi la. A si sooneeyaa. A bee si register. Kaatu ɲiŋ bembaa bee, dallaa kiliŋ ne be a la, wo hame kiliŋ ne be a la. Wo le mu wo UDP tambi. UDP duŋ si tambi ɲaameŋ, wo le mu kartoo ye soto a ɲaama. I ka ɲiŋ fanaŋ fo ko, doo be a to, sartoo, karta fayi sartoo be doolu ke la meŋ ti, wo le mu 100 wo 100, 50 aniŋ feŋ, i maarii ɲanta wo soto la le. In fact, 51 ɲanta wo soto la le. Now, ntelu UDP-nkoolu, ali ŋa n fansasi ɲiŋ na ko, niŋ kartoo fayita Gambia, kartoo fayita diaspora, UDP, 100 wo 100, 53 wo santo la m be wo le soto. Ali wo santo. Donc, ali ŋa n fansasi a la. Ali ŋa n fansasi a la. Wa, ali ŋa n fansasi, ali ŋa n fansasi. Niŋ ŋa n fansasi a la, niŋ ŋa n fansasi wo la doroŋ, ko a dookuwo kumaasi la le. Wo dookuwo duŋ a ɲanta ko a be kumaasi la mintoo le, a be kumaasi la jaŋ ne. Ɲiŋ hooroo kono saayiŋ, ɲiŋ saaloo kono saayiŋ. Nte batu la ka fo ko, niŋ IEC ko kartoo be fayi la waatoo meŋ na, ŋa dookuwo kumaasi, bii le mu a be kumaasi la. Moolu mennu be, baadiŋolu mennu be baŋ kooma, ali ye i maakoyi puru i ye kartoolu soto. Baadiŋolu mennu be kooma la, ali ye i yaamari ko i si hakiloo tu moolu to, mennu ye a loŋ ka fo ko i be marsa la, i be kuma kuntaŋolu bee fo la i ye. Kaatu hani atelu mennu be diaspora jaŋ to, kumoo ka bo ali ye le, moo doolu bulu Gambia jee to, i kana ali kanjaŋ, Mariama Kamara mu kiliŋ ne ti wo. Kana moo ka bo naŋ Gambia, kana kaŋ. I ye a miira ka fo ko, baawo kunuŋ, i niŋ Mariama be kuu kiliŋ, i ye a miira ka fo ko, itelu ye meŋ ke, Mariama fanaŋ be wo le ke la. Bari ŋa a maŋ possible. Bari nak, ɲiŋ mu kuwo le ti meŋ ye a loŋ ka fo ko m bee ɲanta n kaŋ hakiloo tu. Ntelu si diyaamu n na moolu ye Gambia ko i si i faŋ tanka moolu la mennu be marsa la, puru ka i bula kuwolu kono meŋ ye a loŋ ka fo ko a si ke malu kuwo ti saama, a si ke nimisa kuwo ti saama. Kaatu n taŋ keneyaata ɲiŋ na ko mansakundaa koteŋ meŋ be soto la Gambia, atelu UDP-nkoolu la mansakundaa, wo le be soto la, atelu la mansakundaa. Sika te wo. Sika wo sika le te. Kaatu ŋa a je le Gambia fondinkewolu ye hamoo meŋ soto politikoo to. Nuŋ to keebaa kotoolu, sanji 50 wo santo la, n ka wo le je politikoo kono. Bari saayiŋ, fondinkewolu le. Fo UDP saayiŋ faŋ under 18, ŋa wolu soto le. Under 18 ŋa wolu soto le. Ka a fo ko, wolu le mu n na politikoo kuyifoolu ti. Niŋ i taata fo i siita sanji 18 doroŋ, i ye translate, i fanaŋ ye voting card soto. Woto, fondinkewolu, mennu ye a loŋ ka fo ko saayiŋ i ye interest soto politikoo to, ali continue ka wo ke, ali si ɲiŋ loŋ ko, patiyo meŋ be Gambia nafaa la, patiyo meŋ ye a loŋ ka fo ko a be fondinkewolu la kuwo, noo la fondinkewolu la kuwo la, wo mu UDP le ti. Ko nene ŋa a fo, i ye a loŋ ko m be ɲiŋ transition le kono, mansakunda transition le mu ɲiŋ ti. Mansakunda transition le mu ɲiŋ ti. Bari real transition, mansakunda la real transition, UDP government wo le be wo dundi la. A taata daŋ na mansakunda la transition o dammaŋ na de, a be ke la patiyo fanaŋ na transition o le ti. M be meŋ na, m be meŋ na, wo loŋ, alfa wo alfa, i ka i koomoo dadaa le. Puru niŋ i te jee to, jee kana jaxasi. UDP, Ŋa fondinkoolu mennu je UDP, wolu si meŋ ke noo, ŋa fondinke doolu meŋ je parti koteŋo to, i te wo ke noo. Ala tentu. Bii, ŋa kafoo soto, university students. Parti maŋ a soto. A doo be a kata kaŋ puru fanaŋ si university student. Student doolu meŋ ka fo be university, i be a kata kaŋ puru fanaŋ si wo kafu siifaa loo noo. Bari hani a maŋ soto noo foloo. Bari then nak, fondinkoolu meŋ be university to, i ye i faŋ kafu ɲoo ma, i ko, i be fanaŋ, i be i la fansuŋ kafoo loo la le, conference chapter ye a loo ɲaameŋ teŋ. Meŋ be last year, noolu funtita i taata, ɲaameŋ, meŋ be naa la new intake, i ko i faŋ recruit le puru i ye kafu United Democratic Party. Woto, wo le be a yira la ka fo ko, partiyo ɲiŋ, university student wing ɲiŋ, badaa badaa kuu loŋ. I ka a fo ko wolu, wo niŋ fondinkoolu mennu be ko ɲinnu, wo niŋ fondinkoolu mennu be ko Landing Sane, wo niŋ fondinkoolu mennu be ko Sulayman Saho, Honorable Sulayman Saho, wo niŋ fondinkoolu mennu be ko Honorable Sainey Jaiteh, Sainey Touray. Wo fondinkewolu, mennu ye a loŋ ka fo ko i ye hamoo soto Gambia ye. Aduŋ i ye hame kendoo meŋ soto Gambia ye, i be a dookuu kaŋ, i be a ke kaŋ. Moolu ɲaa be a la. Mennu ko Talib Bensouda aniŋ Rohey Malick Lowe ɲolu. N lafita le ko niŋ ntelu funtita, wolu ye naa sii siiraŋ ɲiŋ kaŋ. Nte le tara kara la doroŋ, n ka i juubee, n ka i yaamari, ka a fo ko ali ŋa a ke teŋ, ali ŋa a ke teŋ. N ko n lafita UDP ko ANC. Haa, UDP ka si ke noo le ko ANC. UDP keebaalu si ke noo le ko ANC keebaalu. Ŋa taa sii kara la, dindiŋolu, i be a fenke la. Niŋ i ko i be ke la ɲaameŋ de, ŋa a fo ko hani a te ke noo la teŋ. Desmond Tutu ɲolu ye meŋ ke. N pareeta ka wo le ke. Bari fo patiyo ɲiŋ, a be alihaaloo meŋ to, ŋa a bondi wo to, ŋa bankoo taa, ŋa a dii i bulu, ŋa fondinkoolu juubee, mennu ye a loŋ ka a fo ko niŋ ntelu bota jee to, ɲiŋ bankoo ɲiŋ, patiyo ɲiŋ, i si a taa. Kaatu ko niŋ meŋ ye UDP taa, i be Gambia bankoo le taa la. Wo maŋ ke kuu ti meŋ ye a loŋ ko m be moo ɲaakono juubee la la, ka a fo ko haa, m be kaaɲandi kuma le. UDP mu Gambia le ti. Gambia mu UDP le. Niŋ meŋ loota UDP fee, i be loota Gambia le fee. Niŋ meŋ loota Gambia fee, i be loota UDP le fee. Woto transition o, United Democratic Party la transition, a be commencé la 2021. Musukundaa, ali fanalu ye nii baa le soto Gambia la politikoo to. Ŋa a miira kabiriŋ Gambia, ŋa a miira kabiriŋ Bah Jahumpa ɲolu jamanoo, ka taa Pierre Njai ɲolu jamanoo, musoolu, ŋa a je ye ko biloolu soto, musoolu ka niyo meŋ to, musoolu ka dookuwo meŋ ke politikoo to, wo le ye a tinna Yaya ko biloolu soto. Bari saayiŋ, UDP la miiroo mu meŋ ti, musoolu maŋ ɲaŋ na ke la bulu kosiilaalu dammaŋ ti, musoolu maŋ ɲaŋ na ke la donnaalu dammaŋ ti. Musoolu ɲanta tara la palaasoolu le to, meŋ ye a loŋ ka a fo ko i la hakili ɲimmaalu, i la balafaa, i si a naati noo puru bankoo la nafaa kaŋ, ka bankoo kaa taamandi. Ŋa soto lonnaa doolu bulu, i ko i si i la koridaa kono juubee, dinkewolu, dimmusoolu, i ye i bee bula ka taa karaŋ la. Karaŋ feŋ feŋ. Ko i ka a je le ka a fo ko musoolu ɲinnu, wolu le ka kututee diina kewolu ɲe. Lonnaalu ye wo. Woto, niŋ i ye a je wo be ke noo la, i ye hakiloo le soto. Woto niŋ i ye a je wo be ke noo la, i ye i la haajoo le loŋ, i la bankoo la haajoo i be wo le loŋ noo la. Woto Gambia musoolu, surtout fondinkewolu, a karannaalu, ali kana Gambia la politikoo duŋ kewolu damma. M bee ŋa kafu ɲoo ma. Ŋa a je ko musoolu ɲanta loo la daameŋ politikoo to Gambia, I ɲanta meŋ maraloo meŋ ke la dulaa to Gambia kono, i la rightful place, i ye a soto jee. Nte la ɲiŋ miŋ na United Democratic Party, wo le ye a tinna, n na congressoo meŋ tambita, ŋa a je ka a fo ko n na executive ɲiŋ, 30% a bee mu musoolu le. Pour ka a je ko n naata ka a fo ko musoolu, i si meŋ dookuu noo politikoo to. Bii, meŋ be Gambia, Aji M. Secka a be jee. Aji M. Secka a be jee to. N hakiloo maŋ tara fili bala ka a fo ko fo i be ɲiŋ kaŋ noo, fo i be. Aji M. Ndaw be jee to. I be dookuwo la jee to. Joŋ Foloo Jaabi be jee to. I be dookuwo la jee to. Kabiriŋ UDP ye meŋ muta, i ye partiyo saafu, kabiriŋ i ye partiyo bee soroŋ. Aji M. Secka, Aji M. Ndaw, Aji Sukaina Kah, joŋ foloo, itelu le wuluta, itelu le loota. Ka a je ko Gambia ye député soto noo, ye candidate soto noo UDP ye. Naata naa je ka a fo ko i ye meŋ soto candidate pour UDP ye, wo le fanaŋ naata naa gaɲe convention o to, fo a keta president ti. Wo ɲiŋ musoolu wo le wo. Assalamu alaikum, NDP soldiers. Ali baadiŋma le mu, Hussein Bai Sankare. Salumu Kemo Barrow, i la diyaamoo importanta baake le. Ɲiŋ Binta Ɲabali, ɲiŋ mu wuloo le ti. A ka meŋ fo ka a fo ko Barrow boyita, soojaroolu taata ɲinnu nooma i la suwo kono, a ɲoo wuliyaa faŋo be keriŋ. A ɲoo wuliyaa faŋo te keriŋ. May on the 9, ɲiŋ keta Westfield le, a la video be moolu bulu le. During time, President Barrow faŋo le ye a fo ko ali maŋ ɲaŋ na ka janjaŋ. Niŋ moolu janjaŋta doroŋ, ɲinnu pareeta keloo la bii. So, doolu taata niŋ Westfield, doolu taata niŋ Bakau maafaŋo to. So, mennu taata niŋ Westfield, soojaru doolu bota naŋ fenko turntable maafaŋo, doolu fota niŋ Banjul. I ye moolu tiŋ ɲaato. Niŋ i ye a je wo luŋo la i danta moo 45 la, because Ala niŋ Pa Malick Ɲaasi. I understand. Wo luŋo la ntolu, wo idea ɲiŋ faŋo bota ntelu le bulu. Ntolu ŋa Coca-Cola le saŋ, aniŋ Fantal. Pour wo drinko le tara keriŋ. Anduŋ Amadou Bojang faŋo, ate le mu wo bulldozer la commander ti. Ate faŋo ye a loŋ ne ko ɲiŋ musundiŋo ka meŋ bee fo, Binta Ɲabali ka meŋ bee fo, a bee faniyaa. Niŋ a be kambanoo ɲinoo la, a ye taa kambanoo ɲini karadoo la, bari, walla niŋ a be kodi ɲinoo la, a ye taa kodoo ɲini, bari niŋ a taata sii TRRC, ka kumoo fo meŋ ŋa a loŋ ko a maŋ soto, a ɲoo wuliyaa faŋo te maŋ tara keriŋ. Kabiriŋ i ye Ousainou Darboe ɲolu arrest, i ye wolu samba. After then, wuraaroo maafaŋo to, soojaroolu muruta naŋ koteŋ. Wo waatoo le mu i ye Bakary Maro ɲolu taa wo le ɲaama, i niŋ i taata. Bari this team, aniŋ Tapha Ceesay faŋo too be jee. Tapha Ceesay te jee, you understand? So, ɲiŋ mu moo le ti meŋ ŋa a loŋ ko, i be kuwo meŋ kaŋ, i lafita ka ɲiŋ TRRC samba niŋ as a politique. Ɲiŋ TRRC te naa la politique, ate ye a miira komi a be diyaamu kaŋ mennu ye, mennu ye a loŋ ko kaboo le teta wolu bulu, walla komi i la leader ɲiŋ lawyer Ousainou Mukuna Darboe meŋ ŋa a loŋ ko ate faŋo saayiŋ ka ɲiŋ mansayaa tina faŋo, a kunkeŋo be jee meŋ ŋa a loŋ ko number 3, wolu be tolita le. Because Ousainou Darboe ka speak meŋ faŋo dii, hani dee naa numéro faŋo buka wo speak dii. You understand? So ate ye a miira i ka diyaamu i la leader ye ɲaameŋ to, a ka diyaamu TRRC wo le ɲaama. Ɲiŋ be wuliyaa le fo kaŋ. You understand? Ɲiŋ mu May on the 9. Hani moo maŋ moo kiliŋ arrest Ousainou Darboe la koridaa kono, a be faniyaa le. Because i ye i bee arrest Westfield le, ka i dundi banko kono. So i naata munta ke ka naa ka a tame. Kabiriŋ i ye i tame, mennu ɲanta taa la PIU, i ye wolu samba jee. After then, suutoo, i naata juubee, i ye mennu suutee. You understand? Doolu be jee meŋ ŋa a loŋ ko sulu saajimalu mennu be jee, i naata toolu fo ke. Wo suutoo le i naata doolu arrest i la koridaalu kono. You understand? Ate Binta Ɲabali, ali a ɲininkaa baŋ, a be niŋ a la statement o miŋ to le. Ate hani maŋ hani PIU la suloo faŋo loo, ɲiŋ be wuliyaa le sata kaŋ. You understand? Hani wo luŋ meŋ to faŋo, ɲiŋ Papa Dawda Touré faata luŋ meŋ to, a taata wo kulubaliyaa meŋ ke Barrow la bureau maafaŋo to. Niŋ a ye a tara a ye dindiŋ kunjaariŋo doolu je jee. Wo luŋo la i be a buutee la jee le fo a ye buu a la becoo kono. You understand? Après, ŋa naa a samba police. You understand? Ɲiŋ maŋ ke feŋ ti, a maŋ ke buukeeraŋ ti. You understand? Hani i ye ɲiŋ ɲaa kalaŋ, niŋ i ye a je a ɲaa be kalaŋ kalaŋ, i be a loŋ ko ɲiŋ mu caga baa le ti. A be cagayaa fenkoo la, a maŋ a be paree kaŋ ɲaameŋ to, a be a la wo daa halakiriŋo feŋ komi bambaŋo. You understand? Ali kana ɲinnu dangu. Ntolu ŋa n na banku dookuwo ke. That's simple. Ɲinnu felita le, i maŋ a loŋ i be muŋ ne ke la. You understand? A be taa TRRC, niŋ a be taa kodoo ɲini la, a ye taa kodoo ɲini. Bari ɲiŋ ka meŋ bee fo a be wuliyaa. Ate ɲinnu di, hani Adama Barrow faŋo nene maŋ tara Ousainou Darboe la koridaa kono more than 8 hours. No. Niŋ i ye a je a tarata jee doroŋ, dapaasoo. A ka dapaasoo le bondi, aniŋ i ye mennu arrest i be mayi la tu. Wolu la dapaasoo, wolu la dabaloo, aniŋ i la musoo la dapaasoo, Adama Barrow ka wo le taa, a ye a bee dii aniŋ Lam Cham. Niŋ i ye a bee safee, parta, niŋ i ye mennu barama, wolu la booru soŋo. Ɲiŋ wuloo musoo be naa sii la TRRC, ka moolu la bankoo tookuyaa, ka moolu la bankoo ɲambundi. Ate maŋ a loŋ ko a ka UDP tiɲaa le. Ate maŋ hani meŋ, ɲiŋ be muŋ ne fo noo la 2016 la kuwo to. Hani buu kee a maŋ a loŋ. Ɲinnu be jee meŋ ŋa a loŋ ko hani niŋ ko niŋ a sonta, niŋ n te diyaamuta a ye, billahi wallahi, a be regret la le muŋ na a baa ye a wuluu. Ɲiŋ be wuliyaa dammaŋ ne la, i be taa kambari ɲinoolu la jee, aniŋ fenkoolu la. Fo i ye a mira TRRC keta komi itolu la leader ɲiŋ ne ti. Ousainou Darboe maŋ feŋ ne feŋ ke noo. Ate itolu ka meŋ faŋ fo ko, lawyer, lawyer. Ousainou Darboe faŋ kuŋ keɲoo tiɲaata le saayiŋ. Kabiriŋ a maŋ ɲiŋ mansa, kabiriŋ i ye a bayi bayi président la, a ye jee daameŋ nene. A mu komi niŋ i ye moo bondi jii sumaa kono, i ye a bondi, i ye a samba dimbaa daa la. Wo le ate soto. Saayiŋ a be kuma kalantaŋolu fo la doroŋ. So, a juubee, ɲiŋ TRRC a juubee baŋ, moo 45. So, that moo 45, hani moo kiliŋ, i maŋ moo kiliŋ ne muta jee, i bee keta Westfield le ti. Kabiriŋ i ye moo doolu arrest i ye i samba Westfield, so i ye doolu interview. So doolu silanta i ka toolu fo. Suutoo le mu, i taata moolu doolu arrest i la suwolu kono, one by one. A keta wo le ɲaama. Bari niŋ ate ko a be kuma doo le fo la TRRC meŋ maŋ soto, a be faniyaa la. Ɲiŋ maŋ buu ke noo UDP faŋo la kuwo to. Assalamu alaikum, NDP soldiers. Ali baadiŋmaa le mu, Ousainou Bai Sankare. Salumu Kemo Barrow, i la diyaamoo importanta baake le. Ɲiŋ Binta Ɲabali, ɲiŋ mu wuloo le ti. A ka meŋ fo ka a fo ko Barrow boyita, soojaroolu taata ɲinnu nooma i la suwo kono, a ɲoo wuliyaa faŋo be keriŋ. A ɲoo wuliyaa faŋo te keriŋ. May on the 9, ɲiŋ keta Westfield le, a la video be moolu bulu le. During time, President Barrow faŋo le ye a fo ko, ali maŋ ɲaŋ na ka janjaŋ. Niŋ moolu janjanta doroŋ, ɲinnu pareeta keloo la bii. So, doolu taata nuŋ Westfield, doolu taata nuŋ Bakau maafaŋo to. So, mennu taata nuŋ Westfield, soojaari doolu bota naŋ fenko turntable maafaŋo, doolu fota nuŋ Banjul. I ye moolu tiriŋ ɲaato. Niŋ i ye a je wo luŋo la i danta moo 45 la, because Ala niŋ Pa Malick Ɲaasi. I understand. Wo luŋo la ntolu, wo idea ɲiŋ faŋo bota ntelu le bulu. Ntolu ŋa Coca-Cola le saŋ, aniŋ Fantal. Puru wo drinko le tara keriŋ. Anduŋ Amadou Bojang faŋo, ate le mu bulldozer la commander ti. Ate faŋo ye a loŋ ne ko ɲiŋ musundiŋo ka meŋ bee fo, Binta Ɲabali ka meŋ bee fo, a bee faniyaa. Niŋ a be kambani ɲinoo la, a ye taa kambanoo ɲini kara doo la, bari, walla niŋ a be kodi ɲinoo la, a ye taa kodoo ɲini, bari niŋ a taata sii TRRC ka kumoo fo meŋ ŋa a loŋ ko a maŋ soto, a ɲoo wuliyaa faŋo te maŋ tara keriŋ. Kabiriŋ i ye Ousainou Darboe ɲolu arrest, i ye wolu samba. After then, wuraaroo maafaŋo to, soojaroolu muruta naŋ koteŋ. Wo waatoo le mu i ye Bakary Maro ɲolu taa wo le ɲaama, i niŋ i taata. Bari this time, hani Tapha Ceesay faŋo too be jee. Tapha Ceesay te jee, you understand? So, ɲiŋ mu moo le ti meŋ ŋa a loŋ ko, i be kuwo meŋ kaŋ, i lafita ka ɲiŋ TRRC samba nuŋ as a politique. Ɲiŋ TRRC te naa la politique, ate ye a mira komi a be diyaamu kaŋ mennu ye, mennu ye a loŋ ko kaboo le teta wolu bulu, walla komi i la leader ɲiŋ lawyer Ousainou Mukuna Darboe meŋ ŋa a loŋ ko ate faŋo saayiŋ ka ɲiŋ mansayaa tina faŋo, a kuŋ keŋo be jee meŋ ŋa a loŋ ko number 3, wolu be tolita le. Because Ousainou Darboe ka speak meŋ faŋo dii, hani dee naani mereŋo faŋo buka wo speak dii. You understand? So ate ye a mira i ka diyaamu i la leader ye ɲaameŋ to, a ka diyaamu TRRC wo le ɲaama. Ɲiŋ be wuliyaa le fo kaŋ. You understand? Ɲiŋ mu May on the 9. Hani moo kiliŋ arrest Ousainou Darboe la koridaa kono, a be faniyaa la. Because i ye i bee arrest Westfield le, ka i dundi banko kono. So i naata muŋ ne ke ka naa ka a tame. Kabiriŋ i ye i tame, mennu ɲanta taa la PIU, i ye wolu samba jee. After then, suutoo, i naata juubee, i ye mennu suutee. You understand? Doolu be jee meŋ ŋa a loŋ ko sulu saajimaalu mennu be jee, i naata toolu fo ke. Wo suutoo le i naata doolu arrest i la koridaalu kono. You understand? Ate Binta Ɲabali, ali a ɲininkaa baŋ, a be nuŋ, a la statement o miŋ to le. Ate hani maŋ PIU la suloo faŋo loo, ɲiŋ be wuliyaa la sata kaŋ. You understand? Hani wo luŋ meŋ to faŋo, ɲiŋ Papa Dawda Touré faata luŋ meŋ to, a taata wo kulubaliyaa meŋ ke Barrow la bureau maafaŋo to. Niŋ a ye a tara a ye dindiŋ kunjaariŋo loolu je. Wo luŋo la i be a buutee la jee le fo a ye buu a la becoo kono. You understand? Après ŋa naa a samba police. You understand? Ɲiŋ maŋ ke feŋ ti, a maŋ ke buukeeraŋ ti. You understand? Hani i ye ɲiŋ ɲaa kalaŋ, niŋ i ye a je a ɲaa be kalaŋ kalaŋ, i be a loŋ ko ɲiŋ mu caga baa le ti. A be cagayaa fenkoo la, a namaa a be pare kaŋ ɲaameŋ to, a be a la wo daa halakiriŋo feŋ komi bambaŋo. You understand? Ali kana ɲinnu danku. Ntolu ŋa n na banku dookuwo ke. That's simple. Ɲinnu felita le, i maŋ a loŋ i be muŋ ne ke la. You understand? A be taa TRRC, niŋ a be taa kodoo ɲini la, a ye taa kodoo ɲini. Bari ɲiŋ ka meŋ bee fo a be wuliyaa. Ate ɲinnu di, hani Adama Barrow faŋo nene maŋ tara Ousainou Darboe la koridaa kono more than 8 hours. No. Niŋ i ye a je a tarata jee doroŋ, dapaasoo. A ka dapaasoo le bondi, aniŋ i ye mennu arrest, i be mayi la tu. Wolu la dapaasoo, wolu la dabaloo, aniŋ i la musoo la dapaasoo, Adama Barrow ka wo le taa, a ye a bee dii ali Lam Cham. Niŋ i ye a bee safee, pareta, aniŋ i ye mennu barama, wolu la booru soŋo. Ɲiŋ wuloo musoo be naa sii la TRRC, ka moolu la bankoo tookuyaa, ka moolu la bankoo ɲambundi. Ate maŋ a loŋ ko a ka UDP tiɲaa le. Ate maŋ hani meŋ fo, ɲiŋ be muŋ ne fo noo la 2016 la kuwo to. Hani buu ke a maŋ a loŋ. Ɲinnu be jee meŋ ŋa a loŋ ko hani niŋ a sonta niŋ n te diyaamuta a ye, billahi wallahi, a be regret la le muŋ na a baa ye a wuluu. Ɲiŋ be wuliyaa dammaŋ ne la, i be taa kambari ɲinoolu la jee, aniŋ fenkoolu la. Fo i ye a mira TRRC keta komi itolu la leader ɲiŋ ne ti. Ousainou Darboe maŋ feŋ ne feŋ ke noo, ate itolu ka meŋ faŋ fo ko, lawyer, lawyer. Ousainou Darboe faŋ kuŋ keɲoo tiɲaata le saayiŋ. Kabiriŋ a maŋ ɲiŋ mansa, kabiriŋ i ye a bayi bayi présidentyaa la, a ye Jammeh nene. A maŋ ko niŋ i ye moo bondi jii sumaa kono, i ye a bondi jee, i ye a samba dimbaa daa la. Wo le a te soto. Saayiŋ a be kuma kalantaŋolu fo la doroŋ. So, a juubee, ɲiŋ diyaata a juubee baŋ, moo 45. So, that moo 45, hani moo kiliŋ, i maŋ moo kiliŋ ne muta jee, i bee keta Westfield le ti. Kabiriŋ i ye moo doolu arrest, i ye i samba Westfield, so i ye doolu interview. So doolu silanta i ka toolu fo. Suutoo le mu, i taata moolu doolu arrest i la suwolu kono, one by one. A keta wo le ɲaama. Bari niŋ a te ko a be kuma doo le fo la TRRC meŋ maŋ soto, a be faniyaa la. Ɲiŋ maŋ buukee loŋ UDP faŋo la kuwo to.